Tere tulemast televaatajad taas TV6 kanalile. Oleme siis jõudnud Rammunaiste ja Rammumeeste sarjaga finaali tapini ja oleme siis kohale jõudnud Põllavaane ja Räpinasse. Kohale on tulnud siin 8 naist ja 8 meest, kes on viimasel etapil siis selgitavad Eviko sarja tiitli. Naistes siis kohal Marika Silm, Helena Veelma, Maria Mekk, Viivi Järve, Marianna Bogdanova, Maarja Öpik, Kaire Elias ja Anni Kurik. Ütleme hea, et selline üle pika aja väga põnev seltskond koos, mitme põlguna võistlejad peagu. Ja meestest siis Kristjan Puusepp, Kaido Kuusik, Jaanis Kruumins, Kevin Martihin, Karel Kalve, Brett Siukson, Intars, Sauskais ja Taavi Toom. Nii et kaks Läti esindajat ka olemas, jälle rahvusvaheline võistlus. Jah, et kuus eestlast ja kaks lätlast ja meeste seltskonnas on siis kaks meest tulnud amatursarjast võistlema ja naistest samamoodi on amatursarjast tulnud siia. Anni Kurik, kes siis rages ka Raplas ja Rapas oli kolmas. Samast amatursarja võitis. Amatursarja võitis, et viimane etapp, et vaatame, kuidas siis tal õnnestub siin, aga... Esimene ala on juba lahti läinud ja selleks on siis auto tõmbamine istudes. Ja nii uskumatu, kui see ka ei tundu, siis ütleme tegemist mitte isegi auto, vaid väike bussiga. Ja naiste rahvad, kes siis istuvad see rehvi sees, tõmbavad siis seda kaubik bussi, on ju üle 3,5 tonni kaaludal kuskil ja näemegi siis Annit praegu siin tõmbamas, kes on... Amatursarjas oli täiesti võitmatu, praktiliselt kõik alad ja kõik etapite võitis. Jah, maksimum kõikides etapides kõik võitlus sai, 50 punkti kokku rohkem saada. Aga tõmbab hästi. Sisuliselt ei jäta lõkku sisse ja töötab ilusti nii käte kui seljaga. Ja aeg on ka siin all ekraani peal just jooksmas, nii et 25.11 on siis praegu see Anni tulemus, et Anni võttis ala natuke nõrgaks, aga saame näha, et kas aeg lüüaks üle, et igal juhul väga tõsine heitlus oli peale seda, kui siis Rapla etapp oli, et ühe punkti vahega kõigest seal need punktid jaotati. Et... Nii, ja siin on nüüd Helena Veelma, kes on Anni siis treeningkaaslane ja kindlasti üks jõud ühtmises. Ja üks omavahelises nii-öelda tõsine konkurent ka neil. Jah, aga Helena ei suuda jalga ja selga kasutada. Kuidagi tõmbab kätega, tal see nii kergelt on käes ja lappab see kuidagi köis käes. Köis läheb vastu maad, jah, et tegelikult nüüd on see oluline koht, kus selle istudes auto või rekka või bussi tõmbamisel vahet ei ole. Aga käed on nii tugevad, et see aeg tuli 23.85, läheb liidriks. Et jutti ja pooleli sinna nagu praegu ka siis näha, et see köis läheb vahepeal maha, et seda nüüd ei tohiks juhtuda, et võistleja nüüd õige tehnika korral peaks siis tegema vahepeal kaks või kolm sellest kiiret lappamist, et köis pingesse ja siis uuesti selja jalaga peaks tõmme toimuma, et siis on selline kogu jõud läheb korralikult köide sisse ja auto liigub kiiremini. Aga igal juhul praegu siis Maarja Leht oli siin 30,23 ajaks ja Helena aeg 23,85 on hetkel parim. Nii, ja Maria alustas püsti seistes. Väga kava nõks, et saab parem liikuma. Tõmme on nii tugev, et nohted minema lendab sealt kummi peal. Väga kiiresti lappab, et... Ja ei saa Avimees ka kõik... seal ei jõua seda köit eest ära tõmmata, nii juttu. Ja mis natuke käest ära. Ja mis juhtub on siis see, et kui see köis nüüd ping ära langeb, siis jääb see buss sinna seisma. No nii, ja nüüd käib üle peab aela. Paar sekundit läkski kohe kaduma. Ja Maria aeg 27.15 ja kaotab siis nii Annile kui Helenale praegu. Hästi temperamentne võistleja ka, siis Maria alati, et andis mõne sekundi ära, aga nüüd siis viimastel aastatel meil siin võitmatuna küsinud. Väiksemaid võistlejaid ja samas jah, eelmise aasta sarja võitja. Ja Eesti Rammunaine, et Marika Silm, et... Meil siis selle aastast Eestimaa Rammunaisi tiitli omanik. Ka läheb, aga vahepeal kaotab ära selle kõie, aga
et sinna see sekund läheb. Ja 26 aga enam ei joosta ja Mariale kaotab. Oi, ütleme nii, et Maria aega ka ei löönud. Ütleme nii, et esimese võistlusalaga on juba üks üllatus sündinud, et seda praegu nagu ei oleks osanud oodata ja et Maarikal praegu nüüd siis selline tulemus siit 31-55. Et tegelikult siis siin 10 sekundit juba peaaegu parimatele jäi praegu. Nii, Kaire siis tõmbab ainult käega. Ja on ka näha, et köis ei ole pinges ja väga palju läheb tühja tõmbeid tuleb. Köie otsimise peale. Ja aga noh, ütleme, et... Ja on ka viga, et vaata, kui tõmbad nii pikalt, et siis tõmbad ainult ühe käega, et ei saa nagu mõlema käe tõmmet sisse. Noh, jällegi, kui sõrm on tugev, siis võid seda lubada endale, et aga kui sõrm tugev ei ole, siis noh, mida lubada ei saa, ütleme nii, et aga noh, ütlemis, et võibolla veab kuidagi välja sellest olukorrast. No nii, Helena võtab siit esimese alla võidu ja Anni teine, Kaire Elias kolmas. On vaja siis meestel sama harjutus teha ainult muru peal. Ja üllatus on ju samasugune buss. Niimoodi vajub sinna märja heina sisse kinni, et pinnas on ka pehme seal. Et kui praegu niimoodi vaadata lihtsalt kiiresti pilt peale heita, et siis naised ja mehed tõmbavad sama rasket bussi. Tõmbavadki, aga kuidagi. Naistel tuli see rutem see asi. Ja naised tõmmasid 25-30 sekundit, siis mehed tõmmavad minuti ringi, et sama rasket bussi, et küsiks, mis toimub mehed? Üldiselt ongi nii, kui see sooritus läheb rohkem kui 30 sekundit, siis läheb see väga raskeks see asi. Ja kui Intax siis juba siin tõmbab. No näha, aga mees paneb... Minuti ja siis on täpselt, sul on 10 sentimeetrit jäänud veel ja... Ja iga kord jääb buss seisma ja mis on näha, et mees paneb ka käit selle köie ümber käe. Ja näpud ka enam ei pea hästi ja libiseb see köis järgi tõmbe ajal. Ja kui me rääksime sellest, kuidas ütleme, siis see köis peab pinges olema, siis siin meestel köie pinges hoidmisega probleemi ei ole, aga buss ju ei liigu. Nii kui selle ühe tõmbe ära teed, jääb buss seisma ja ongi kõik ja ta seisabki seal muru sees. Pinna peal tegelikult on ka tegemist natukene võib-olla vastu mäge siis selle liikumisega, aga igal juhul siin järjest mehed on võitlemas ja siis Kevin Martihin saab siit ka aja 53-95. Kes alla minuti saab. No nii, et Kristjan Puusepp, mees, kes siis arrastajate sarja võistlusel kaks korda võistes sai etappi võidud, aga kokkuvõttes üldsarjas kolmas koht. Raplas jäi ühe punktiga, siis Kaidu Kusikul alla oli teine, aga nüüd... Kõige tähtsam ongi, et ei tohi lasta bussi seisma. Ja kiiresti lappab. Sellest me just enne rääksime. Kiire lappamine ja siis selja elaga näed. Kiiresti. Pikk tõmme ja lappab kõige pingesse. Ja buss on liikumises. Ta ei jäta bussi seisma. Kordagi ei jää seisma. Hea tulemus. Ja mis tuli aeg? Alla 30 sekundi või? 29.02. Nii et no ütleme, tõmbas teistest meestest poole kiiremini. Ja see on just sellepärast, et ei jätnud bussi seisma. No nii. Ja sinna muru sisse vajub, siis on väga raske jälle liikuma saada. Ja teine harrastajate sarjast tulnud mees siis Pretsi Jukson, et... Hästi suur mees. Suur mees ja tema nüüd, ütleme, siin mitu neljandat kohta sai harrastajate sarjas ja ühe viienda koha, et aga igal juhul, ütleme, sõike maitses kindlasti medalihõngu ja võites esikolmiku koht veest harrastajate sarjas. Aga ei pidanud paljuks. Tulla siis Eviko sarja proovima ja... Mõtla niimoodi, et kui Kristjan Puusepp sarja võit... Ja oi kui napilt segasin sulle vahele küll, aga 32-12, et väga... Ma tahtsingi seda öelda, et Kristjan on seal ees aina, siis kui teda ees ei oleks, oleks Brett kolme hulgas olnud. No jah, täpselt, et no nii, Kaido Kuusik siis... Sarja liider ja mees, kes on tegelikult siis juba väga kogenud võistleja, et... Ja sellel aastal siis näitad neid tulemusi ja Rapla etappi võitis. Kus juhas mitte väga veenvalt. Ühe punktiga. Jah, et harrastaja Kristjan tuli siis esmakohtselt Raplasse. No nii. Ja oli tõsis konkurentsi. Ja siin saame näha täna siis, kas Kaido hoiab selle võidupositsiooni ikkagi ära ja või laseb noorel vägilasel võita. Praegu on mitte ainult noorel, vaid noortel. Nii Brett kui Kristjan läksid praegu Kaidost mööda. Et tegelikult võikski juba öelda, et siin Kaido on mõnes mõttes juba selline vanema põlvkonna vend, et tulevad nooremad siin. Tulevad harrastajad. Oht on profidel alati see, et tulevad harrastajad. Ja muidugi, mis on
milles on küsimus on see, et kui need tulevad mehed harrastajate sarjas siike värske veri, et ühtepidi neil pole pinget, neil pole kaotada midagi, nad tulevad ja tulevad siukse nagu särava silmaga tuleb proovida, kuidas välja tuleb, et pinged peal ei ole ja tihti peale on sooristud, tulevadki selle võrra ka paremini välja, et võibolla need vanemad olijad, kes on siis... No ma ütleksin, nad on lihtsalt näljasemad. Ka seda, jah. Praegu siin on suur sündmus, kus meil on vanasõidukite ringsõit ja muidugi kui tuleme ikkagi rammumehe juurde, siis rammumees ja perepäev, kus siin esineb need sündmuse jagub suvel. Oleme edasi liikunud siin naiste võistluse juurde, kus on rehvi kantimine. Ja näeme siis siin Viivi Järvet ja ühe võistlejana. Ja Marianna Bogdanova, et siis Mariannal tegelikult on meil olnud ju Eesti valitsev meister siin absoluutne võitja ka jõudustmises. Võitnud Eesti maa rammunaise tiitli ja ka Eviko rammunaiste sarja ära võitnud. Kui nüüd on väike võistluspaus on vahepeal. Ja... Tiitleid palju on, ka selle aastal ta... Ka klassikalises tõstmises tuli masterklassis Eesti meistriks. No nii, et igal juhul väga tituleeritud naine, aga sellel aastal ta siis rammusarjas pole kaasa teinud ja on väike paus sellelt alat olnud, aga lihtsalt... Võistluspaus on sees ja see aga, on tore, et ta välja tuli. Tuli lihtsalt vaatse, et teeb kaasa ühe võistluse, proovib ja katsetab ja üldiselt tahab võistleda pinge vabalt ja tuligi lihtsalt nautima võistlust. Nii et igal juhul sellest aplaus Mariannale. Viivil ka. Natuke algus läks Mariannaga liiga heas tempos ja nüüd natuke väsis ära. No, ja eks see rehvi kantimine on ka, nagu ma rääksime, et sõltub pinnasest, et asfalti peal, kui teinekord see muster nagu tõuseb sealt maapinnast üles, saab paremini sõrme alla, muru peal alati juba nii lihtsalt ei õnnestuse. Nüüd nägime, kuidas Maarika võtab üldse keskelt kinni, et ei võtagi alt, et saab tõmme on tugev, särts on hea, terav tõmme, hopp, ja väga hästi liigub. Ja Maarika siis Maarjaga. Yes. Ja Marika Maarja, jah. Maarja tuli Eesti absoluutseks meistriks jõudõistmises masterklassis. Ja, nii et tegelikult on need kõik on mitmekülised naised ja need tituleeritud, nii et selles mõttes nagu ei ole nüüd päris väga tühja koha peal, et siin keegi ei tule. Et kõik tegelikult ikkagi valmistuvad ja siis Marika... teeb tulemuseks 33-71, mis tegelikult on, ütleme nii, et kui esimene ala ebaõnnestus Maarikal, siis võttis ennast kokku ja näitas tegelikult, et sisu on täitsa olemas, ta pole kuhugi kadunud, lihtsalt see üks ala natuke ebaõnnestus. Ja kohe siin lõpetab oma sooritusega siis Maarja. Et ennest rääkisime ka, et kui see ikkagi sooritus seal juba üle 30 sekundi või noh, ütleme see 40 sekundit pluss läheb, siis hakkab jah, siis tegelikult sekundid hästi kiiresti juurde tulema. Tekib ikkagi see apniku võlg ja lihasab piimapet täis. Ja, muidugi Maarika tulemus 33 on ikka väga uskumatu, kui isegi Marianna ja Viivi ei mahtunud minuti sisse kuidagi. No jah, me saame tegelikult Maarika tulemusest kohe teada, aga... Ja siis, kui on teised võistlejad, näiteks Anni ja Helena võistlenud, aga tegelikult me teame, et see 10 kordust ja 33 sekundit igati pidi on juba ülikõva tulemus. Siin on siis Maria ja Kaire. No, Maria ei ole ka sel aastal veel võistlenud. Oli ka väike võistlikpaus. Tegelikult on ka ohtlik tegelena sellepärast, et ta on siin möönda aastal tuli teiseks Eestima tugevam naise võistlusel. Jah, ta on esikolmiku kohti võtnud, nii et selle mõttes on ta ka et väga, väga terav ja särsakas võistleja ja tegelikult teda alahinnata kindlasti ei saa. Jah, et see on ise asi, et võistlust see aasta ei ole teinud, aga... Aga see ei tähenda, et ta võiks olla väga esvormis. Et on heas vormis. No praegu näitab rehvi kandimis 39-90. Läheb Mariannast ette ja
Ja nüüd saame siis... Ja, maikat küll ei löö. Maika tulemus on ikka väga hea. Nii, aga praegu siis Helena ja Anni, kes siin esimesel võistlusalal lammutasid, olid liidrid. Uus põlgkond siis. Uus põlgkond ja mõlemad siis jõudõstmises ilma teinud ja häid tulemusi teinud. Nüüd praegu, igal juhul praegu Anni on natukene eest ära läinud Helenal. Ja hoiab hea tempot, et see Marika 33-71 on siis see, mida praegu kindlasti Anni üritab üle lüüa, aga natukene siin vahepeal jääb see tempo ja nüüd on aeg ümber, aga siiski võtab siit teise koha ja Helena kaotab isegi veel Mariale veel. Maria tuleb ka veel nende vahele. No nii, ütlesin, et Maria näitas, et on väga hea seisus ja ongi, et Marika esimene, Anni teine, Maria ja Helena siis 41 sekundit natukene peale. Nii et konkurents on ikkagi tihe. Kaarte segatakse siin kõvasti ja veenvad liidrid kedagi ei ole veel tekinud. Ja siin on ilusad kaadrid meil siis Räpine kirikust ja siin tuletõrje staadionist ja järvest. Nii et väga ilus koht võistlemiseks ja finaaletappi pidamiseks. Ja seal koha peal ka rahvale palju melu selle sama ürituse raames toimumas lastele selle piip ja tuud käisid esinemas ja taustal on näha. Mänguväljakud kõik üles pandud, aga siis kes mänguväljakule jookse, tulevad vaatavad, kuidas mehed siis nüüd, kun asjad siin cirka 130 kilost rehvi kandivad, siis mehed 300 kilose rehviga kantimas. Ja see on ikka juba tõsine rehv, et kohe maa väriseb, kui see maha kukub. No need, kes seal kõrval ikka seisavad, need alati tunnevad jah seda maa müdinat, et sellest oleme rääkinud ja nii on ka, et kes tahab seda... Kevin ja Jaanis siis. Ja. Alguses Kevin läks ikka väga hästi, siis lõpus tuli Jaanis talle järgi. Ja siin läks. On, siin on fotofinisi teema, et grammike see Kevin oli ennem, et väga põnevalt on see ala alanud meeste arvestuses siin, et igal juhul siis... Ja ei kingi keegi midagi, tuleb lõpuni see korduselt täis teha ja... 41-29 Kevin aeg ja Jaanis Krumis 41-72, nii et kümnendike mäng. No nii, Kaido ja Taavi teame, et mõlemad on väga head rehti kantivad ja... Aga täna on kuidagi Kaido paremas formis ja üldse sel hooajal on Kaido paremas formis olnud. On, et Kaidol on natukene jäänud kas siis särtsu või vaimu natukene taha, et ei ole seda purrakat nii suurt sees olnud, et või tuhki, kuidas siis keegi nimetab seda? Taavi. Taavil, jah, vabandust, Taavil jah, et ei ole, et Kaido on väga hästi... Sel aastal Taavi ei olegi Kaidot võitnud. Jah, ei meenu küll niimoodi praegu, et ja Kaido on, me siis ei saa rääkida jah, siin Marko Remlikust ja Ervin Tootsist, kes on rahvusvahelised asemekäed võistlemas, aga kui neid kohal ei ole, siis on Kaido päris võimas olnud sel aastal. Nii, siis amatöörmehed meid siin. Nii, ja Kaido Kuusik paneb siis nii võimsa ala nagu 34,4 ja Taavi 38,61, igal juhul ala 4 sekundi on üliga vahe. Ja nüüd saame näha, kas siis Kristjan ja Brett, kes esimesel ala siin võtsid kaksik võidu, noored mehed, harrastatas ärast tulnud, kas nad siin suudavad ka siis nii-öelda hoida seda latti sama kõrgel. Igal juhul... Iga ala on erinev ja tehnika on erinev iga ala jooks. Aga ütleme 20 sekundiga, kus see poole peal peaks olema, et grammike see oli natukene nüüd tagasihoidlikum see tempo, mõni sekund, aga mitte palju. Nii et tegelikult siis Kristjan saab siit ikkagi alla 40 sekundi aja, 38-56. Ja läheb Taavist ette. Ja nii tihe konkurents on ikkagi selles rehvi kantimises siin meestel ka, et kui Kaido Kuusik oli 34,4, siis Kristjan ja Taavi ühe sekundi sees 38-56, 38-61, et jälle punktikene läinud. Nii viitnes ongi, et väike sajandik ja punktike läinud. Väga põnev võistlus. No iga juhul ja tore on see, et kui siin hooaja alguses võibolla seal oli naisi ja mehi natukene vähem, siis on sealt harrastajate sarjast tulnud üle siia Eviko nii-öelda profisarja ka mõned mehed ja naised juurde, mis tegelikult ju korraldajate eesmärk oligi, et liiguks võistlejad tubimalt harrastajate sarja võistlejad läheks edasi hevikusarja ja profisarja ja tuleks sealt jälle harrastajate sarja uusi tegijad juurde jõuraalt näiteks on ju, et see ongi tegelikult see mõte. Vahepeal oleme pildiga läinud juba siin naiste kombineeritud ala juurde, kus on vaja sangpomm üles rebida ja palk
tõugata. Palk on siis 45 ja sank on 20 kilo. Ja Mariana teeb siin väike sõu vahepeal, et... Noh, aja peale, viimast kordust tal vist ei loetud enam. Ja siin on vaja siis teha kordusi ja vaheldumisi, jah? See rikub rütmi, jah? Ja kahe käega ja ühe käega, et ei ole nii samad, et sa teed siin et ühte sama liigutust on ju, aga sa pead tegema paar sammu ja siis jälle siin ühe käega tõstad ja rütmi muutus, et kõik see nagu mõjutab. Et, ei saa seda palki ka minema visata pärast tõuget, et siis pärast on selle juurde vaja tagasi tulla. No täpselt, et tõstan palki üles, viskan ära, siis veereb seda mati pealt maha no, ja siis tegelikult ju kõik on jälle aeg. Et siin näeme ka siis erinevaid tehnikaid natuke nüüd siis ka kääri siin. Nii, ja Marianna sai 9 kordust ennem kirja, siis praegu Marial jäi 8 kordust ja Marika tegi 14 kordust. Ütleme nii, et ja siin käib vahepeal väike publiku ergutamine ka, et 14 kordust juba siin lühikese aja jooksul ega seda keeruline tempot hoida juba, seal hakkab mõjuma juba see, et kui kiiresti ühe... Ei ole aega jah pikalt mõelda, et, pead kohe jooksma järgmise. Et ei ole aega sätida seda raskust, et... Oot nii, nii Helena rebib lausa üles. Isegi ei puutunud rinda, jah. Et tegelikult siin juba muutub oluliseks see, et kas sa nüüd kõnnid või sa jooksed kahe raskuse vahel on ju, et ja kas sa paned selle sampo ilusti püsti, saad kohe haarata või sa viskata sinna pikali maha, et kõik need nüansid. Aga praegu tempo on siis... No, Anni ja Helena on praegu väga võrdses tempos lähevad, et nii, isegi Anni on juba varem. Nii. Aga maha tuli ikka ühel ajal. Jah, et iga väike nüanski, et ja nüüd, ja nüüd mõlemad kiirustavad ja kohe on aeg läbi saama, 75 sekundit on kontrolli aeg ja kas jõua ja ei jõudnud kumbki. Ja mõlemale jääb siis 12 kordust. No nii, lähevad punkt jagamiseks, selles alas võrdsed. Teist kohta jagame ja võidu võtab siis Marika. Ja Marika võtab siit juba teise alavõidu siis, et esimene ala küll jah, ei õnnestunud Marika siis siit sellegi poolest, et kaks... Hakkab tõusma. Hakkab veel tõusma ja Marianna siis läheb karjaga jagamiseks selle 4.-5. Koht, nii et selline siis kombineeritud ala siis ülakehale, kui nii võib öelda, aga noh, eks jalad ka seal ikkagi töös on, et päris ainult õlad sinne tööta, siin ikka jalg ja selg ka. Aga meestel siis on palgid, et nii rasked sankpommi ei leitud küla pealt kokku ja siis mehed siis sinne viimasel finaaletapil. Kevin näitus sai 2 korda kirja ja talle piisas sellest. Ja mis on veel huvitav fakt on see ju, et esimest korda siis räppina rammumeese ja räppina rammunaise tiitel antakse välja, mida tegelikult pole ju varem antud. Et, kui on Põlvamaal, me oleme seal võistlatega, siis Põlvama rammumeest on küll välja antud, aga räppina rammumehe tiitlit ei ole antud välja. Nii et, see peaks nagu motiveerima järgmine aasta ka räpinast võistlejaid välja tulema. Jah, et kohalike mehi ja naisi, et kindlasti on neid tugevaid mehi ja naisi ka seal Põllomaal ja räpinas olemas, et ja räpina kohalikud loomulikult, miks mitte, et võiks tulla proovima. Nii, aga siin on siis võimalik valida, kas teed 120 kiloga või 100 kiloga. No, jah, teed nii palju kui jõuvad 120, siis teed veel 100 peale näiteks. Et jah, et igal juhul see, kes on teinud 120 kiloga, ütleme rohkem kordusi, tema on ju, noh, kui üks teeb 100 kaks korda, teine teeb 120 kaks korda, siis on selge see, et kes 120 teeb kaks korda on ju parem. Nii, aga siin on siis Kristjan nüüd hädas. Nüüd leidsime ala, mis talle ei sobi ja mis vastu kaaluks just Kaidule hästi sobib. Kaidule sobib hästi, et nüüd on siis see koht, kas kui me nägime Rapla võistlusel seda momenti, kus Kaido siis jõu tõmbes lõpuks kontrollis olukorda ja ka Kristjan natukene ei alla ja see viimane ala otsustaski, kus ühe punktiga kaotas, siis kas nüüd siis tegelikult ne Kaido läheb veel ära? Nii, Kristjan läks siis väiksema palgi juurde, et ühesõnaga ta 120-ga ei saanud ühtegi kordust kirja. No nii, igal juhul üks mees pretsijuks on jäi nulli peale selles alas. Jõu ära selle suvema palgiga ja... Ja tulemus kirja ei saanud, nii et praegu ai, kas siit? Ühesõnaga... No nii, et Kristjan puuseb siis ikka selle kergema
palliga siin mässas ja kaks kordust kirja sai, aga oi-oi, kui palju ta punkte siit ära andis. Igal juhul. Kaido võttis esikoha ja tegi 7 kordust. Igal juhul lähe, see mees, kes tegi ühe korra palliga, oli, 120-kilose palliga oli eespool, nii et Kaido saab siit ala. Läti vennad mahuvad ka siin kolme hulka. Jaanis Krumits võttis siin kolmanda koha. Jah. Nii, ja võistlus aina põnevamaks läheb, et see tegelikult segas väga palju kaarte ja igal juhul Kristjan andis palju punkte ära. Nii, on siuke kombineeritud ala, on vaja seda nukk anda siis naistel ja tagasi siis kelk tõmmata. Ja esimene paar siis Viivi Järve ja Marja Öpik. Ja Viivi kuis... tuli sel aastal Ramu naiste Eestima tugevama naise valimisel teiseks. Ei, kolmas oli. Kolmas, jah. Ja siin siis tõme selline võistlala, kus on vaja nukku tassida, mis on kaaluga 60 kilogrammi ja kelku lohistada, keset suve siin heinamaa peal või muruplatsi peal. Seda kas isegi ei oska öelda. 80 kilo sirka. Jah, aga mis see, on see tõmbejõud seal tuleb? Jah, ütleme see kaal, mis seal nagu selle konstruktsiooni enda kaal, aga mis see, ütleme see nüüd see hõõrdejõud seal täpselt tekib, et seda saavad füüsikud kodus, ütleme vastavalt selle... Lihtsam oleks teda tõsta selle 80 kilo ja lohistada seal niimoodi adraga. Et vasta selle pindala peale välja ja hõõrde tugevusele arvutada. Ja siin aga praegu on teistsugune tehnika on siis enda taga lohistavad. No nii. Ja siin praegu siis ikkagi... Marianna ja Maria siis oma vahel. Praegu siis näitas, Marianna näitas head tehnikat, käed olid kinni ja kõhuli kukkus, aga esimene pilk oli see, et kas vähemalt üle joone jõudis. Jah, et tagasi ei peaks minema. Tagasi ei peaks minema rohkem tõmmama, aga see, kas nina poriseks saab, et see ei ole oluline. Aga Maria läks küll heas tempos. 19.28, nii et selle mõttes, et me rääksime, et Maria on selline hea võistleja ja et kellega peab kindlasti arrestama. Nii et praegu igal juhul on teinud väga tugev aja ette, et kas ole 20 sekund järgmised naised siin veel saavad. Praegu läks hästi kiiresti Marika. Ja siin on, fakt on see, et siin ka pideva, kaal mängib rolli. Ja pideva peab liikuma. Nii kui seisma jääb, tegelikult sinna sekundid lähevad. Et siin enam, ja juba tegelikult 19 ja Maria juba lõpetas tegelikult. Ja naistel on pool distantsi tulla, nüüd see Marika liikuma ja väga võrdsed Kairiga tulevad, et igal juhul kui tahad olla siin esikolmiku koha peal, siis kelk seisma ei tohi jääda. See on selge. Nukuga tundub, et see naistele probleem ei ole selle tassimisega, aga kelgu lohistamine ikkagi on erinevad tehnikad, kes tuleb selge ees, Kaire siin, väga emotsionaalselt. Et siis tegelikult Kaire seal ka tütar kallistamas ja kaas elamas, et kes siis harrastatas ärjal üldkokkuvõttes sai teise koha, kõiges siis tegelikult ju ja jõudusmises palju ilma teinud, aga just noorte arvestuses 18-aastane alles ja teinud kükis mitme teisti rekordeid. Nii, aga nüüd siis liidripaar jälle, Helena ja Anni. Anni on väga keskendud näoga oli. Jah, et siin ka vaja siis kiiresti liikuda ja 19.28 Maria tulemus saame vaadata. Igal juhul 10 sekundiga peaks olema poole peal. Nii on, alla 10 sekundi on praegu siis ja tuleb praegu liidritempos. Kas nüüd Anni peab lõpuni vastu, et 19.19 oli see aeg. Üle peal, aga niimoodi kätega seda kõrgemal seda otsa. Ai, vist jääb natukene puudu ja... Ja Helena jääb lausa kelk seisma vahepeal, et see on küll nüüd praegu üllatav, et Helena lasi siit päris oomaha, et igal juhul väike üllatusmoment siit jälle tulemas ja... Ja alavõit läheb Mariale. Ja Maria võtas siit alavõidu, et keegi ainuke, kes alla 20 sekundi suutis selle teha, Anni teine ja Marianna järjest tõusas joones. Ja Helena andis kõvasti punkti ära, alles viies. Ja jälle kaardid sassis. Jälle kaardid sassis, nii et on väga väga põnev siis võistlus ja tasavägine võistlus siin ka viimasele etapile, et nii nagu terve selle läbi hooaja on olnud. Ja sama ülesanne on siis ka meestel. Et meestel on siis nukk 130 kilo ja kelk 180 kilo. Nii. Ja meil et, siis Läti mees siis Intersauskas. Ja siis Kaarel. Ja Kaarel paneb nüüd ümber endale keha.
Üle, raiskas paar sekundit sinna aega, ütleme nii, aga liigub nagu, hästi. Nagu hobune. Ja Maria, ja Maria läks samamoodi. Sama stiilis, jah. Sama stiilis läks Maria. Just õppis selle pealt. No nii, ja praegu ütleme siis Intars siin võitleb selge ees, et noh. Ja teeb üheseid tõmbeid ja... Ja ütleme nii, et tegelikult jalg töötab päris hästi niimoodi täis. Et kui sa teed seal 5-6 tõmmet ära, siis tegelikult ütleme selline pikem lohistamine ikkagi ja aeg läheb üle 40 sekundi ja siin kindlasti see hakkab juba kohe väsimus rolli mängima ja nagu enne me rääksime, see üle 40 sekundi sooritus on keeruline ja võtab palju energiat, nii et igal juhul Intarsil 55-66 ja Kaarel kalde siis 31-62 peaaegu poole kiiremini. Nii et, väga hästi. Ütleme nii, et Kaarel ja aeg teistele meestele, ma ütleks, et võiks olla esikolmiku aeg täna siin, et kui mitte liidri aeg, et aga saame näha, mis teised teevad, siis igal juhul Kevin Martihin paneb pika sammuga. Määravaks ei saa üldse see, kui kiiresti selle nukuga lähed, et sellega praktiliselt kõik lähevad ühe kiiresti. No nii, nüüd näeme jälle hoopis teisugused tehnikaid jälle. Kui Kevin paneb... võtab sama stiili ja väga hästi läheb. Ja väga hästi läheb. Ja jalg peab ei libise, liigub hästi, madalalt ka veel tuleb. No Kevinil on tugev jalg. No on tugev jalg all. No nii, paneb telgini no, ei saanud pidama. ei saanud pidama. Siuke hoog oli sees. No Brett tuleb küll sujuvalt, ainu, aga vaikselt liigub, kuid... Ja aga aeg ei ole enam see. Ja praegu siis... Kevin teeb sellise võimsaja nagu 26.04, nii et tuli ka võimsalt. Tuli võimsalt ja pika sammuga tuli, et selle mõttes ikkagi siis praegu Kaarlit lõi omakorda 5 sekundiga natukene. Mis nüüd Läti võistleja meil siis hoopis Jaanis pani selle Maha see ei jõuagi, surub hapniku kinni või? Ta on surub rinna peale ja ainult ja, kätega hoiab seda. No nii, Kristjan, vaatame, mis see mees, kas see võtab nüüd siit praegu igal juhul need kandmisalad väga hästi mehele sobivad ja 26 sekundit oli see piir, kas selle tuleb nüüd üle? Ja tundus, et oli seal päris sike piiri peal, et täitsa võis olla nii, et ta krammikese selle... Ja tuli ära. Kristjan lõi sekundiga Kevini aega, aga no Jaanis Krumins... Temal on küll. No, mees ise ka... Hapnik kinni. Mees ise rahul ei ole sellepärast, et tegelikult juba selle sama nukku... No, mitte ükski keegi pole nukku täna maha vand. Kõik ei. On kohe korra ära vind selle. Et sinna tegelikult, ütleme, Jaanis Krumins siis oma sekundid... Pikk mees tal oli nagu tegelikult, see oleks võinud tema ala olla ja pika sammuga teha. Aga no, ütlesime, eemine ala oli kaardid sassi, et Kristjan kukkus siis tahapoole ja kaheks paremaks tõusid siis Taavi ja Kaido. Et kas nüüd see ala kohe jälle tõstab Kristjanit või langetab, saame teada, Taavi kui need kaks meest on lõpetanud. Kõmbas kohe. No nii, nagu noored tõuhobused tulevad siin mehed. Ja Taavi tuleb veel järgi praegu vaataks, et päris kiiresti tuleb. Aga ei jõua järgi. Ei, no nii, kui siin ja vanemad mehed. Tahtsin öelda, et kui oleks 5 meetrit pikem, et äkki väsiks ära, aga tundub, et ei ole see probleem, et mehed lähevad päris võimse hooga. Ja tulemus siit... Uskumatu, Kaido aeg siis 26.12 ja läheb Kevini järele. Nii et Kristjan võtab ala võidu 25.05, Kevin 26.04 ja Kaido on appilt kolmas siit ja Taavi neljas. Nii et noh, ikkagi jälle. Hoopis teised mehed jälle sinna ette otsa tulid. Et. Näeme siin Räpina ajanduskooli ka ja siis põldu, mida ilmselt siis harivad Räpina ajanduskooli kasvandikud. Ajandushuvilised, kus siis tulevad kõik need taimed meile siin üle Eesti. No nii, ja oleme jõudnud siis siin... Pildiga kivide tassimise juurde. Ja finaal, et tapil oleme siin Räpinas ja Räpina rammunaise tiitle eest on naised võitlemas, mis ühtlasi siis Eviko rammunaiste sarja viimane etapp. Teine viimane kivi on 75 kilo, on see kõige viimase, mis on natuke näha siis ka, et üks pool on raskem, aga no nii Maari kodab lausa rinna peale. Enne seda oli veel 70 kilo, siis 60 kilo ja siis 50 kilone kivi ja 45 esimene siis, et viis. See oli küll uskumatu, et Maarika, kes ise kaalub no, 55 kilo. Jah, naiste kaalust tavaliselt ei räägita küll, aga jah, et naiste ravas, kes tõesti et nii kerge on, siis
et selles mõttes nagu tõstab endas suuremaid kive ja probleemi ei olnud, et kõik kivid ära viia. Ja Maria, kes on ka siin varasematel just maakividesse võitnud, tuleb ka, läheb viimast kivi. Näete, aga nüüd oli viga, asi selle, kõik kivid peavad sinna mati peale saama. Et seal ta juba kaotas aega. Et kivide kaalud siis veel kord täpsuseks olge öeldud, et on siis 45, 60, 70 ja 75. Nii et tegelikult nii raskeid kive naistel reegna maagia pole kanda olnud vaja. Et on see alusel ikka natukene kergematest, aga kuna tegemist on finaaletappiga ja naiste tase on tõusnud, siis ei ole mitte midagi muud teha korraldajatel, kui tuleb ka lisada kividele raskust juurde ja ehk need, kes siis ütleme, tase natukene nõrgem, need viivad neid kergemaid kive, aga need, kes ütleme, tase tugevam, siis saavad ikka oma paremuse järjestused välja selgida ja siis praegu siin põlvede peal Helena ettevaatlikult seda kivi kandis, et eks siin ole ka mingi sõrmede tugevus hästi oluline, et see kivi on süles, aga et sõrmed seda maakivi kinni jõuavad hoida. Siin nüüd kolme hulgas olla peab kõik kivid ära tooma, aga nüüd on juba minut on täis. No Helena, jõud õmme 180 kilo, siis selja ja ala taha siin kindlasti midagi ei jää, et siin on jõud üle arvi. Võtta see kivi kätte? No võt, just nimelt. Et, no. Ja ei võtagi. Ja on keeruline, et ei saa, et nagu ütlesin ka, et üks pool on raskem, selle kivil on näha, et vasakesi nagu hoiab ilus ja tõstab ühe serve üles, et paremale poole jääb seda koormust rohkem, et eks siis paremale käele surve on suurem ja kui sõrmed tegelikult ikkagi ei hoia, neli ala on olnud juba eespool, paneb küll varbad vahepeal alla, et saaks paremini kätte, aga ei. Ei ole kolm kivi on eespool. Ja tegelikult kui Helena andis siit jälle nüüd natukene palju punkte ära, aga saame näha, kuidas ütleme Anni, kes on väga võimsalt teinud. Ja nagu jookseks kivikesega. No siin ei ole nagu... Üldse ei olnud raskust. No ei olnud, et... Kui vaatad siit, kuidas Helenal nägi hirmsad vaevad see kivi maast lahti saada. No ma ei tea, see 60 kiloni kivi oli ka nagu, oleks nagu sellest tühju on, 70 kilogrammi kivi, noh. Ja, ütleb, ja jookseb sellega. Ütleme nii, kanna, et... Et, pool ja, minutit ja on kolm kivi juba ära kandud. Ja nagu pilt ei erineks väga sellest harrastajate sarjast, kus ta võimutses ja lammutas. Nii et tegelikult praegu tuleb ka 75 kilogrammi kivi. Alla ja, minuti. Ja uskumatu tempoga. Et, ma ütleks küll, et see on spordiala, mis Annile on küll nagu kaasa sünni kantud. Et on jõudu, on võhma, on kiirust, kõike on. Et, no tundub, et Anni... Ise ka ei usu. Väga emotsionaalseks ja see, et ta alavõit siit tuli, see tähendab ka seda, et siit tuleb ka võistluse võit. Ja neli kivi 43 sekundit, no pea 20 sekundiga pani siin teisele kohale ära, et uskumatu. Et, ja Maria siis võttis kolmanda koha punktid selle talalt. Nii et naised oma... profisarja on lõpetanud ja kusjuures mainiks veel juurde, kui mehed juba alustavad võistlemisega, et tegelikult ju Anni kartis tulla veel võistlema evikasarja, et äkki ta ei jõua piisavalt hästi. Seal on liiga tugevad. Ja äkki ja on seal liiga tugevad, äkki tema on liiga nõrk, et noh, ütleme siuke hästi tüüpiline siuke eestlaslik tagasihoidlikus. Aga siin siis praegu mehed alustasid. Inters näitas ka tagasihoidlikult, et ta rohkem ei kannagi, et teeb sümboolselt selle ühe. Kivi ära, et nulli ei saa. Ja rohkem ei hakka ennast traumeerima viimane ala. Nii, mis siin Kevin teeb? Võtab kivi peaaegu õla peale. Oi, ütleme. Teeb oma elu raskeks. See on jah selline moment, kus me rääkisime nüüd sellest. Kivi on vaja edasi viia, mitte üles tõsta. Isenest jah, see ei ole nagu halb, et aga sa võtad ta sinna viid, aga nüüd. Ja nüüd on hing kivi. Aga nüüd on halb, on ju. Nüüd et kui me nägime ennem, kus Läti võistja Anis Kruumis kandis seda tegi nukku. Täpselt sama pea. Nukku seal rinna peal ja surus kinni, ta ei suutnud seda nukku kandmisel hapniku kätte saada, siis praegu Kevin ja jõuagi, ta võttis selle kivi nii rinna peale, et see surub kopsu kinni, sa ei saa hapniku kätte. Ümmargune kivi on see teine kivi, et... Et kui sõrme pea ühtepidi on õige, võtta lõssan üles. Ei olegi kuugi teda panna, et see põlvede peal ka ei ole tal võimalik ja käsi ei jõua hoida. Ja kui ranne ja sõrme ei hoia, siis ütleme, on keeruline. Aga 115 kilogrammi kivi, ta on hästi ebamugava kujuga, aga see probleemi ei valmistanud meestele. Nüüd sa 120 kilogrammi, just rääkisid sellest, jah, et see on ümmargune. Ja nüüd Taavi seob ära käed. Seob ära näpud. Nii, ja hakkab ka liikuma. Jälle kõhu peal läheb. No see on enam vähem. Kui lõpuni lõpp välja peab, siis on hästi, on ju. Kõhu peal veel nii palju kopsu kinni ei suru. Natuke see karusseli kandmist meenutab, on ju, see raskus on see kõhu peal. Jaa, see on okei. Nii, aga 125 kilogrammi. Et tegelikult võiks öelda, kivi enda mõttes on 125 kilogrammi kivi mõnes mõttes kergem. Ta on natuke lapikum.
et kanda võiks olla nagu lihtsam seda 125 kilost. Käed lähevad ka ilusti ümber ja nii võikski jääda kätte asendit. Võtate kätte, aga kõigepealt on vajada sülle saada. Ja tasakaalu saada, see on see maakivide just maakivide kandmise. Et maadlejatele sobis see kivide kandmine päris hästi, et kui sügav tõmme. Ja. Sügav tõmme ja sa peab see no, haare olema ja maadleja ka ju, et kui seal noh, Või lihtsalt maamees oled tugev, no, nagu Krista. nagu Krista. lihtsalt hoiab biitsepsiga, kuhugi ei suru. Nii, võtan lihtsalt kinni ja tõstan. Nii, ja läks. Ja, näed, ja ütleme nii, et ja kusjuures mind hämmastab jätkuvalt see, kuidas meest, kui teised mehed teevad umbes 40 sammu, siis see meest teeb kuskil 10-15 sammu sama distantsi peale. Ja 125 kilo, hopp, süles. Ta ei isegi puhanud kahe kivi vahel. Läks kohe järgmise kivi juurde. Ja no, ei ole isegi, no ei ole näe, aega mõelda. Ei mingit emotsiooni ka väga nagu jäänud, et kas ja nüüd tuleb mingi puhkepaus. 135 kilogrammi. Kas see on ja on ei süles. Ehmata, ei ehmata see ka, ei. Mingit vahet ei ole. Ja läheb üks 6-7 sammu poole peale, no nüüd korraks oli väike grimass, no 135 kilogrammi süles ka. Võttis tempot maha aga üldiselt. Ja ei, no. Tundub, et mees igapäevist kivi aeda ehitabki sellises kividest, et selles mõttes küll, et uskumatu mees, et Kristjan Puusepp mees, kes ka siis tegi harrastate sarja ja tuli siia Heviku Ramu sarja ja näitas ka Rapla etappile, et suudab seda väga hästi teha ja no nii, pani tulemuse ette teistele meestele siis neli kivi 46 sekundit ja kohe saame näha, mida siis Kaido siin veel teeb. Kaido on samamoodi, kivi on natuke kõrgel, käed jäävad lühikeseks. Ja surubki rinna peale see kivina. Ja Kaidol on vaja siin ikkagi teha korralik sooritus, sellepärast, et Kristjaniga väga võrselt on nad seal võidelnud ja no op. Nii ei tohi teha. See läks nüüd väga ohtlikuks, et sellises olukorras võib juhtu nii, et see kivi tegelikult vajub sinna keha organite peale ja kõhu peale kuhugi, et tegelikult 120 kilogrammis. Ei hoia kivi kinni üldse. Libiseb ära. See tegitab tõsise trauma ja nii on väga raske. Muidugi sekundid jooksevad armutut ja Kaido võitleb selles mõttes, et ta teab, et tal on ju siin praegu kogu iga punkt. No, mis nüüd? Päris ei saa, et see tegelikult on oi, seda kavalat Kaidot ütleme nii. Et kogend mees, aga kui ikkagi võistlusmoment on, siis puhkepausel oli. Põlle peal võib puhata, aga ei jah, et lisa vahendid kasutada ei tohi, nii et ja läheb raskeks. No ei püsi see kivis üles, no nüüd tuli. Kaidol küll siukest nägu peas ei ole, kui kolmanda kivi juurde läheks. Kui palju on läinud aega, meeletult palju on läinud juba siin sekundeid ja kontroll aeg saab läbi Päästepile nüüd. Päästepile oli see. No nii, et igal juhul keeruline ja siin me näeme veel korra seda momenti, kus väga no, suutis käed maha panna, vähi asendis oli, tagurpidi blanku hoidis, et tegelikult kui see kivi kukub sinna rinna peale, siis võib ju ikkagi tõsine trauma tekkida, aga suutis ära hoida ja jalg ka, et põlv alla jää. Näeme veel aegluubis seda hetke, aga Kristjan võtabki ala võidu siit. Kindlalt võttis ala võidu ja siis naiste Sarja etappi, räpina etappi võitja siis Anni Kuriksin. Ei olegi mitte midagi öelda, kui selline tulemus nagu Marika Silm, Helena Veelma ja Anni Kurik siis harrastajate sarja võitja võtab ka viimaselt etapilt etapivõidu. Niivõrd võimas tulemine, ütleme. No, Kristjan harrastajate sarja küll ei võitnud, aga võitis seal kaks etapivõitu ja tuli arvas, et temale aitab sellest ja nüüd võtab siis ka viimase leviku sarjas siis etapivõidu. Ja ütleme nii, et uskumatu hooaeg on olnud, et kui kaks harrastajate sarja võistlejad tulevad võtavad viimasel finaaletapil Eviko sarjas etapivõidud, siis on ikkagi uskumatult põnev hooaeg olnud ja üllatusi täis hooaeg. Ja siis Kaidu Kusik ja Taavi Toome Eestima teine ja kolmas koht siis saavad siit etapi teise ja kolmanda koha. Aga sarja üldvõit, Eviko Rammunaiste sarja üldvõit läheb Marikale ja tema siis saab juba teist korda selle sarja üldvõit ja maitset maitsta. Ja Kaido Kuusik võtab ka Eviko Rammumeeste sarja üldvõidu ja traditsiooniks siis Eviko Rammumehed on saanud uhke mõõga, kuhu on peale siis graveeritud ka Eviko Rammumeeste sarja võitja.
selline tekst. Selline see hooaeg siis sai, lugupeetud televaatajad, ja on tulemas veel meil rahvusvaheline võistlus Balti etapp, Emajõe rammumees, kus on siis nii Lätist, Leedust, Soomest, Eestist võistlejad koos ja ootame teid ikkagi TV6 kanalile tagasi ja kõik kaunist teile ja mõnusat laupäeva õhtu jätku. Kohtumiseni. Kohtumiseni.